စကြဝဠာကမ္ဘာအတွင်း၌ နေထိုင်ကျက်စားကြကုန်သော လူနှင့်ဗြဟ္မာပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါအပေါင်းတို့သည် လူရှိုက်လူခေါင် နတ်ရှိုက်နတ်ခေါင် ဖြစ်စေလိုက လူစောင့်ရှောက် နတ်စောင့်ရှောက် ဖြစ်စေလိုက မြတ်ဗုဒ္ဓ ရှောင်သူမြတ်ဗရသည် ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်မြတ်ကို အမရိတန် ရက်ဖွဲ့ သရဇီပွားမြောက်ခေပါက နတ်ရှိုက်နတ်ခေါင် လူရှိုက်လူခေါင် နတ်စောင့်ရှောက် လူစောင့်ရှောက် အမှုတရောကို ခံယူရ၏လို့ မြတ်စွာဘုရားရှင် ဟောကြားခဲ့ပါသည်။ ရောင်တော်တန်ကောင်နဲ့ လောကတကောင်မှာ ခဏရသသမီး သက်ရှိသတ္တဝါပေါင်းတို့သည် ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်မြတ်ကို နာယူကြပါကုန်လော။ နာယူမက်တော်ကြပါကုန်လော။ ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်မြတ်ကို မဟောကြမီ မနာသင့်မီ 31 ဘုံ ကြောင်းလေးက ကုံသော နတ်ကောင်းနတ်မြတ် နတ်သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့ကို ရှေးဦးစွာ ပဏာမ ခွဲမတက ပြုရပါမည်။ အို လောကပါဠနတ် ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့ ဤနေရာ ဤဌာနသို့ ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်မြတ်ကို နာယူကြရန် ငါရှောင်သည် ဖိတ်ခေါ်အပ်ပါ၏။ ခေါ်ယူအပ်ပါ၏။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. ဤစကြဝဠာကမ္ဘာ ဤပတ်ဝန်းကျင်မှာ စကြဝဠာကမ္ဘာ တစ်သောင်းရှိ နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် ဤပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော် ရက်ဖွဲ့ရာ ဤနေရာ ဤဌာနသို့ ညီညာဖျားဖျား လာရောက်ကြပါကုန်လော။ ဘုရားရှင်၏ နိရောဓနိဗ္ဗာန် အကျိုးနှစ်တန်ကို ဧကံစောင့်ဆိုင်း ပေးစေတတ်သော တရားဒေသနာတော်မြတ်ကို နာယူလျက်ကြပါကုန်လော။ Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā, dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā, dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. ညီညာဖျားဖျား စည်းဝေးရောက်လာကြကုန်သော အိုနတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့ ဤအချိန်အခါသည်ကား သုံးလူထွက်တာ ရှင်တော်မြတ်ဘုရား၏ တရားဒေသနာတော်မြတ်ကို နာယူရန် အချိန်အခါဖြစ်ပါသည်။ အို လောကဆောင်နှင့် နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြပါကုန်လော။ အို လောကဆောင်နှင့် နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့ ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်မြတ်ကို နာယူရန် လာကြပါကုန်လော။ မြေဆောင်နှင့် ရေဆောင်နှင့် ပေါင်းလေ သမုဒ္ဒရာဆောင်နှင့် မရှုပ်ဆောင်နှင့် ဝါလာဝါကနှင့် ပိုက်စုနှင့် အပေါင်းတို့ တရားနာလာကြပါကုန်လော။ ဒသရထနှင့် မောင် ဝိရူလကနှင့် မောင် ဝိရူပကနှင့် မောင် ဝသဝနှင့် မောင် ဟုဆိုဟဲသော လောကပါဠနှင့် မောင် ဟိလိပါ သေဂါနှင့် မောင် သုယမနှင့် မောင် စသောနှင့် အပေါင်းတို့ တရားနာလာကြပါကုန်လော။ နဂါးကလုံး ကုမ္ဘယက္ခို အာလဝက ဘလု သတ္တဂိရ ဘလု ဟေမဝတ ဘလု ပဟရတ အသုရ ဝိပါစိတ္တိ အသုရ ရဟု သုရိစသော ဥပသက အပေါင်းတို့ တရားနာလာကြပါကုန်လော။ ဝိဇ္ဇာ ကျော်ကြီး တပတိ စရှိသော သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြပါကုန်လော။ ကျွန်ုပ်တို့သည် ဝေနေယျမြောက်သော သတ္တဝါအပေါင်းတို့၏ ကောင်းကျိုးချမ်းသာမင်္ဂလာကို တိုးပွားပါစေခွင့်အကျိုးငှာ ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်ကို ရက်ဖက်တရစေပန်အံ ကောင်းမှန်ရိုသေစွာ နာယူကြပါကုန်လော။ ကောင်းမှန်ရိုသေစွာ နှလုံးသွင်းကြပါကုန်လော။ Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissarapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti hetu hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānaṃ niccarūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayā. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayā. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayā. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayā. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayā. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayā. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayā. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayā. Adhipatipaccayā hoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānāniccarūpānaṃ adhipatipaccayena paccayā. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānāniccarūpānaṃ adhipatipaccayena paccayā. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānāniccarūpānaṃ adhipatipaccayena paccayā. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānāniccarūpānaṃ adhipatipaccayena paccayā. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayā. Anantarapaccayā hoti. Cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ anantarapaccayena paccayā. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ anantarapaccayena paccayā. Sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ anantarapaccayena paccayā. Manodhātuyā taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ anantarapaccayena paccayā. Ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ anantarapaccayena paccayā. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ anantarapaccayena paccayā. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ anantarapaccayena paccayā. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ anantarapaccayena paccayā. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ anantarapaccayena paccayā. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ anantarapaccayena paccayā. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayā. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayā. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayā. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayā. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesā yesā dhammānaṃ anantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikadhammā, te te dhammā tesā tesā dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapacayoti. Cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātu taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātu taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesā yesā dhammānaṃ samanantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikadhammā, te te dhammā tesā tesā dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññasahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññasahajātapaccayena paccayo. Oppādikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññasahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikadhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kaccikāle sahajātapaccayena paccayo. Kaccikāle nasahajātapaccayena paccayo. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nibbānapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññanibbānapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññanibbānapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññanibbānapaccayena paccayo. Cittacittādikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nibbānapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādarūpānaṃ nibbānapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ nibbānapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ nibbānapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ nibbānapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ nibbānapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ nibbānapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nibbāya manodhātu ca manodhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ nibbānapaccayena paccayo. Upanissayapaccayo hoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Puthubhojanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Etthāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ pubbesattapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ pubbesattapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ pubbesattapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ pubbesattapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ pubbesattapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ pubbesattapaccayena paccayo. Manodhātu manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ khesikāle pubbesattapaccayena paccayo. Khesikālena pubbesattapaccayena paccayo. Paccassotāpaccayoti. Paccassotā cittacetasikadhammā pubbesattassa imassa kāyassa paccassotāpaccayena paccayo. Āsevanāpaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanāpaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanāpaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanāpaccayena paccayo. Kammapaccayoti. Kusalā kusalā kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattassa rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānāniccarūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhāro sampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānāniccarūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti. Cakkhutindriya cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ katattharūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānāniccarūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti. Jhānaṃ ghāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānāniccarūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayoti. Maggaṃ ghāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānāniccarūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ Sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpinaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpinaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthi paccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthi paccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthi paccayena paccayo. Oghatiṇṇahe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ paccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Mahābhūta uppāda rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Cakkhuāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā dhātusampayuttakāṇicchadhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā dhātusampayuttakāṇicchadhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā dhātusampayuttakāṇicchadhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā dhātusampayuttakāṇicchadhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā dhātusampayuttakāṇicchadhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā dhātusampayuttakāṇicchadhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā dhātusampayuttakāṇicchadhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā dhātusampayuttakāṇicchadhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā dhātusampayuttakāṇicchadhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā dhātusampayuttakāṇicchadhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā dhātusampayuttakāṇicchadhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca dhātusampayuttakāṇicchadhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Natthi paccayoti. Samanantaraniruddhā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthi paccayena paccayo. Vigatapacayoti. Samanantaravigatā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapacayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ paccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Oghatiṇṇahe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūta uppāda rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā dhātusampayuttakāṇicchadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā dhātusampayuttakāṇicchadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā dhātusampayuttakāṇicchadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā dhātusampayuttakāṇicchadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā dhātusampayuttakāṇicchadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā dhātusampayuttakāṇicchadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā dhātusampayuttakāṇi dhammānaṃ avigatapaccayenapaccayo. Gandhāyatanaghanaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenapaccayo. Rasāyatanajivhaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenapaccayo. Phoṭṭhabbāyatanakāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenapaccayo. Rūpāyatana saddāyatana gandhāyatana rasāyatana phoṭṭhabbāyatana manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenapaccayo. Yaṃ rūpaṃ nibbāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenapaccayo. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. ဒါနံ ဘိက္ခာ စဂ္ဂေ မင်းများ မဟူ အလှူ ဒါနကို သဒ္ဓါအရ ခံကံ ၏အကျိုး သရ တို့ကို ယုံကြည် လျက် သဒ္ဓါတု ဘဝ ဘောဂ သုတ္တန် မှရှိ ပဂတိ ခရူဇာ ရေးပေး လှူနိုင် ကြပါစေကုန် သတည်း။ သဗ္ဗဒါ နေ့တော့ ညည်းပါ စက္ကမသော သီလံ စရိတ္တံ သီလ မြတ် သီလကို ရက္ခန္တု မကျိုး မပါ အောင် စောင့်ရှောက် ထိန်းသိမ်း နိုင် ကြပါစေကုန် သတည်း။ ဘာဝနာဘိရတာ သမထ ဝိပဿနာ ဘာဝနာ ၌ ကောင်းစွာ ကြိုးပမ်း လျက် ပွားများ အားထုတ် နိုင် ကြပါစေကုန် သတည်း။ အာဂတာ စကြဝဠာ ကမ္ဘာ လောကဓာတ် မှ စက္ကန့် ညီညာ ရောက်ရှိ လာ ကြပါကုန်သော ဒေဝ နတ် ဗြဟ္မာ အပေါင်း တို့သည် ဂစ္ဆန္တု သာဓု အနုမောဒနာ ဝမ်းမြောက် ဝမ်းသာ ပျော် မိမိတို့ ၏ နေ့ရက် ပျော်ပွဲ ရိပ်နံန် ဘုံဗိမာန် သို့ ကြွမြန်း တော်မူ နိုင် ကြပါပြီ သတည်း။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ဆင်းရဲဒုက္ခ ခပ်သိမ်း ငြိမ်းချမ်းခပ်ကုန်သော sabbepi ကောင်းမီ ဥစ္စာ အလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူ ပြည်သား ကမ္ဘာသူ ကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခ ကောင်းဝေ ခပ်ကုန်သည် လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန် သတည်း။ Bhayappattā ကောင်းလမ်းမှ အေးဘေးနတ် ရောင်စိတ်တွေ့ နေကြရကုန်သော sabbepi ကောင်းမီ ဥစ္စာ အလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူ ပြည်သား ကမ္ဘာသူ ကမ္ဘာသား သတ္တဝါပေါင်း တို့သည် nibbhayā ca ကောင်းလမ်း ကောင်းဝါ ဘေးဘယ မရှိ ခပ်ကုန်သည် လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန် သတည်း။ Sokappattā စိုးရိမ်ဒုက္ခ ပျာပါဒသို့ ရောက် နေကြရကုန်သော sabbepi ကောင်းမီ ဥစ္စာ အလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူ ပြည်သား ကမ္ဘာသူ ကမ္ဘာသား သတ္တဝါပေါင်း တို့သည် nissokā ca ကောင်းကံမီ လျောင်း စိုးရိမ်ကောင်း မရှိ ခပ်ကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန် သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ. Ettāvatā ဤမျှ အသက်ရှည် ရှိသော ကုသိုလ် သရကို ပြုလုပ်လိုက်ရသော ကုသိုလ်ကံ စေတနာတို့ကြောင့် ယွန်းတို့သည် ārogyena ရောဂါဘယ မရှိ ခပ်ကုန်သည် vā ရောဂါဘေးဘယ မကျရ ခပ်ကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန် သတည်း။ Nissokā ca စိုးရိမ်ကောင်း သောက မှ လည်း ကောင်းလွတ် ခပ်ကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန် သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ. Ettāvatā ဤမျှ အသက်ရှည် ရှိသော ကုသိုလ် သရကို ဤမျှ အသက်ရှည်ရှိသော ပဋ္ဌာန်း သရ ဒေသနာတော်မြတ်ကို ရွတ်ဖတ် သရစေရသော ကုသိုလ်ကံ စေတနာတို့ ၏ အဖို့ဘာဂ မြတ် ကုသလကို သင်္ဃဘာဂ ကျေးဇူးရှင်တော် တကွ ဆွေမျိုး ညတကာ ပရိသတ် အပေါင်းတို့ အား လက်ကောင်း အမျှ မိတ္တာ ပေးဝေပါ၏။ ဤကဲ့သို့ ရွတ်ဖတ် သရစေ ပွားများရသော ကုသိုလ်ကံ စေတနာတို့၏ အဖို့ဘာဂကို ပျော်ဆောင်နဲ့ ရောဆောင်နဲ့ မြူးဆောင်နဲ့ လန်းဆောင်နဲ့ ခံဆောင်နဲ့ ကာဗာကီကို စွန့်သွတ်နဲ့ ဘုရားရှင်သာသနာကို စောင့်ရှောက်မစ ကူညီပေးနေကြကုန်သော နတ်ကောင်း နတ်မင်းတကွ အလုံးစုံသော သုခိတ ဒုက္ခိတ သတ္တဝါပေါင်းတို့အားလည်း Amhehi puññasambhadaṃ ကောင်းမှုကုသိုလ် ဘုရားကကို ကျွန်ုပ်သည် အမျှမေတ္တာ ပေးဝေလိုက်ပါ၏။ အမျှမေတ္တာ ပေးဝေရသော ကုသိုလ်ကံ စေတနာတို့ကို ထိုထိုမြတ်သော သတ္တဝါပေါင်းတို့သည် အမျှရ၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ပါး ကျန်းမာပဂတိ ချမ်းသာခန္ဓာ ပြည့်စုံနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ ယနေ့ ပြုပြုသမျှ ကုသိုလ်ရဲ့ ဘုရားကကို မိခင်ဘာကောင်း ကျေးဇူးရှင် ဆရာသခင်အပေါင်းတို့နှင့်တကွ လုံးစုံမြတ်စွာ သတ္တဝါအပေါင်းတို့ကို အမျှမေတ္တာ ပေးဝေပါ၏။ အမျှရ၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ပါး ကျန်းမာချမ်းသာနိုင်ကြပါစေ။ အားလုံး ကုသိုလ်